Bersyukur banyak disebutkan dalam Al-Quran. Sebagai Muslim, kita perintahkan untuk berbanyakkan bersyukur atas semua kurnia dan nikmat yang telah Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Begitu juga Rasulullah SAW pernah bersabda bahawa orang yang paling bersyukur ialah manusia yang paling hebat dalam kehidupannya. Sedangkan manusia yang paling kufur adalah manusia yang rakus dan tamak. Kerana orang rakus itu tidak pernah menikmati yang sudah ia diterima, tapi ia masih terus berangan-angan terhadap apa yang belum ia miliki. Ibnul Qayyim dalam kitab Madarijus Salikin mengatakan, syukur adalah menunjukkan tandanya adanya nikmat Allah pada dirinya dengan melaluinya lisan yang berupa pujian dan mengucapkan kesedaran diri bahawa ia telah diberi nikmat. Dengan melalui hati berupa persaksian dan kecintaan kepada Allah. Melalui anggota badan berupa kepatuhan dan ketaatan kepada Allah SWT. Allah SWT menjanjikan banyak ganjaran bagi mereka yang sentiasa bersyukur. Di antaranya yang pertama adalah ditambahkan nikmatnya. Allah SWT telah berfirman dalam surah Ibrahim ayat 7. Dan ingatlah juga, tatkala Allah memaklumkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambah nikmat kepadamu. Dan jika kamu mengingkari nikmatku, sesungguhnya azabku sangat pedih. Di samping itu, nikmat Allah bukan hanya seputar harta dan penampilan, namun jika dapat berupa dihindari dari bahaya, penyakit fizik maupun psikis, mendapat perlindungan dari gangguan manusia, jin serta binatang. Bahkan juga termasuk perlindungan dari kekufuran, kemusyrikan dan bid'ah. Nombor 2, dilipat gandakan pahalanya. Bukan cuma nikmatnya, Allah juga akan menambah pahala orang-orang yang sentiasa bersyukur dengan kondisi yang mereka alami. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, orang-orang yang menyantap makanan dengan rasa syukur, maka ia diberi pahala seperti orang yang berpuasa menjaga dirinya. Orang-orang yang sihat, yang mensyukuri kesihatannya, maka ia diberi pahala. Orang yang menanggung penderitaan jasmaninya dengan bersabar, dan orang yang memberikan dengan rasa syukur, maka dia akan mendapat pahala yang sama dengan orang yang menanggung kerugian dari menjaga diri. Hadis riwayat Abu Hurairah dan Al-Qudai. Nombor 3, diampunkan dosa-dosanya. Tak hanya ditambah nikmatnya, orang-orang yang bersyukur juga akan diampuni dosa-dosanya. Rasulullah SAW telah bersabda, Allah SWT tidak memberi suatu nikmat kepada seorang hamba kemudian ia mengucapkan Alhamdulillah, kecuali Allah menilai ia telah mensyukuri nikmatnya itu. Apabila mengucapkan Alhamdulillah yang kedua, maka Allah SWT akan memberinya pahala yang baru lagi. Apabila mengucapkan Alhamdulillah untuk yang ketiga, maka Allah SWT mengampunkan dosanya. Hadis riwayat Hakim dan Baihaqi. Nombor 4, disayangi Allah. Rasulullah bersabda, jika engkau tidak mampu membalasnya, maka doakanlah dia hingga engkau merasakan bahawa engkau telah mensyukuri kebaikan tersebut. Kerana sungguhnya Allah SWT sangat cinta kepada orang-orang yang bersyukur. Hadis riwayat Abu Dawud. Sebenarnya musibah tidak akan pernah muncul ketika seseorang selalu merasa bersyukur. Kerana apapun yang diterimanya, dia akan merasa bahawa itu adalah yang terbaik baginya, sehinggalah bersyukur ke atasnya. Hal ini ditegaskan dalam firman Allah SWT dalam surah An-Nisa ayat 147. Mengapa Allah akan menyiksamu jika kamu bersyukur dan beriman, dan Allah adalah maha mensyukuri lagi maha mengetahui. Allah tidak akan menyiksa ataupun menimpakan musibah jika kita bersyukur dan beriman. Oleh kerana itu, selalu ingatlah kepada Allah dan bersyukurlah, jangan kufur nikmat. Demikianlah seperti firman-Nya yang berikut dalam surah Al-Baqarah ayat kedua. Kerana itu, ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Ketika kita mengingatkan nikmat Allah, sebenarnya nikmat tersebut tidak terhingga jumlahnya. Dalam surah An-Nahl ayat ke-18, jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak dapat menentukan jumlahnya. Sesungguhnya Allah benar-benar maha pengampun lagi maha penyayang. Dengan demikian, mesti pun sulit. Hendaknya kita selalu berusaha bersyukur dengan kondisi yang ditakdirnya kepada kita. Ketahuilah bahawa nikmat Allah sangatlah banyak dan tak terhitung banyaknya. Jangan sampai kerana banyaknya nikmat tersebut kita menjadi menganggap enteng dan berakhir kufur. Selain itu, sentiasa bersyukur dan berterima kasih kepada Allah atas limpahan nikmat Allah. Walaupun cubaan datang dan rintangan yang menghadang adalah merupakan sifat para Nabi Rasulullah yang mulia. Allah SWT berfirman tentang Nabi Nuh AS dalam surah Al-Isra ayat ketiga. Anak cucu dari orang-orang yang kami bawa bersama-sama Nuh. Sungguhnya Nuh adalah hamba yang banyak bersyukur. Allah juga menceritakan sifat Nabi Ibrahim AS dalam surah An-Nahl
ayat 120 dan 121. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan bagi patuh kepada Allah dan Hanif. Dan sekali-kali bukanlah dia termasuk orang yang musyrik. Dan sentiasalah mensyukuri nikmat Allah. Allah telah memilihnya dan menunjukkan kepada jalan yang lurus. Antara kalimah syukur yang digalakkan kita membaca adalah Alhamdulillahi ala kulli hal. Kalimah ini kita baca apabila kita dalam keadaan duka, dalam keadaan sakit, dalam keadaan murung, dalam keadaan sedih. Kadang kita menikmati nikmat yang Allah berikan, bacakanlah Alhamdulillahi ala hadhil ni'mah. InsyaAllah kita bersama-sama bersyukur setiap hari. Seringkanlah kita mengucapkan kalimah syukur di mana saja kita berada, dalam apa keadaan pun kita berada, InsyaAllah.